Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Салам-маршалла, махкой. Мехкарий доттагӀий, къостий, вежарий, тахана марехь долу деанчу рузбан дийнахь. Рузбан ламаз дина, Ӏамал йина, Ӏибадат дина, вай рузба а дина, схьадаьхкина хӀокхуза элстинчу юьртахь иштта сагӀа дохуш гулделла гуллуш ду, Дала мукъалахь, иштта Бадаев Саламбек. Дала декъал войла, Дала гечдойла цунна, цунна доьзалш, цунна тӀехь, цуьнан син тӀехь дохкуш сагӀа ду. ХӀинца дуй хьуна маьждиг чуьра хьабохур болуш вай. ТӀаккха юьрта а, вирда а, тӀаккха дин вежарий бу, цара, Дала мукъалахь, хаза шайн Ӏамал-Ӏибадат дӀахӀоттор ю, хаза иштта дуй хьуна мовлид доьшучо мовлид доьшур ду, зуькар дечо зуькар дийр ду, ладугӀучо ладугӀур ду, иштта гӀора дӀахьур ду вай, Дала мукъалахь. Иштта хьелаш ду-кх даймахкахь. Духа а хӀинца вай вовшах детталучохь ду, Вахид, хьоьга хаттар ду, вай Ӏалашо йовзийта ахьа, стен вовшах детталуш ду вай хӀокху цӀен тӀехь, вовшах кхетар, хӀара жамӀ стен хӀоттош ду вай? Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду массаьрга. ТӀаккха Дала хӀара де вайн беркате а дойла, Дала вай сагӀа къобал а дойла. Иштта Саламбекана, иштта вай дешаш Саламбек, тӀаккха вай белларш юкъе а лоцуш, иштта тахана сагӀа доккхур дара аьлла, иштта вовшах кхеташ ду, кхузахь вовшах кхетта, рузбанера бевлча, тӀаккха ваха а баьхкина, зуькар деш, тӀаккха еси мовлид доьшуш, иштта и болх хир болуш бу кхузахь. ТӀаккха хӀара сагӀа Дала вай къобал дойла, вай беллачаьрга сий кхачош, вай беллачарна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла царах. Иштта оцу Ӏалашонца аса вовшах кхетта ду-кх вай тахана. ТӀаккха и сагӀа беллачаьрга дӀакхочуш хилар Ӏеламнаха а вайна хьа ма-дийццара. И сагӀа цаьрга дӀакхочуш а ду, тӀаккха вай бакъдолуш, вай нохчийн къомо, вай чӀогӀа хӀара сагӀа даккхар, хӀара болх, хӀара мовлид дешийтар, хӀара пайхамар хестор чӀогӀа лелош а бу вай нах. ХӀара мовлид бутт бу вайна, тӀаккха мовлидаш дешойтуш бу нах тӀедеӀана тӀаккха. Уггар езачу хенахь нисделла-кх вай хӀара сагӀа даккхар. Дала къобал дойла. ХӀара, Дела реза хила, Вахид, хӀара чӀогӀа шеко йоцу, чӀогӀа Ӏаламат дика Ӏалашо ю. Ткъа хӀинца оцу хьабогӀур болчу оцу вай юьртан вежаршка а, вирдан вежаршка а хӀун эр ду вай? Баркалла эр дуй вай царна? Царна даггара баркалла эр дара ас, тӀаккха де а, буьйса а доцуш, муьлххачу хенахь хьа а богӀуш, тӀаккха вай хӀара тӀарикъат болх, юкъара болх, юкъара болх дӀакхоьхьуш бу-кх и нах. И Делан элча, устаз реза хила царна. Адам дацахьара, йиш яцара, тӀаккха адам доцуш йиш яц-кх вай. Дела реза хила массарна. Амин. Хьуна а Дела реза хила, Аслан. Массарна. ХӀара болх беза а безаш, хьоьнгахь шовкъ йолуш хьавогӀуш ву хьо. СагӀа доккхучу меттехь, тӀаккха дика хьевзаш ву, тӀаккха дика терго еш ву, Дела реза хьуна а хила. Массарна а Дала диканца бекхам бойла. Хьуна а, вай массарна а. ДӀахьо-кх вай хӀара де тӀаккха. Дала мукъалахь. Дика ду. Дика ду. Марша. Марша богуш. ХӀинца иштта хьан вовшах детталуш, схьа тӀеухуш, йиша а, ваша а, иштта гергара Ӏелаш ду. Маршалла хила, могуш хила. Вай цхьаьна кхеташ ду-кх, Дала мукъалахь, вай вешин сагӀа доккхучохь. Дала къобал дойла вай сагӀа. Дала декъал войла и. ТӀаккха Дала мукъалахь. Хаза хьабаьхкина. Дела реза хила вайн массарна а, шу дацахьара йиш яцара, Дала Ӏалашдойла. Юрт везан Дела. Аслан, ма хазахета суна, ахь иштта и интервью оьцуш хьо вистхуьлуш, иштта архив ма хуьлий хьо волчохь. Дела реза хила хьуна, Дала шен дуьхьа дойла хьан. Хьан ден-ненан, йиш-вешин, массо а могуш-маьрша долуш беллачарна Дала. Амин. Массарна а Дала диканца бекхам бойла. Дика ду вай вовшах цхьаьна хаза хӀинца. Вай Дала мукъалахь, марша могуш хила. ТӀаккха иштта вай кхуза бешахь ду, хӀинца йиша, ваша, вовшах гайчи, вовшах дистхуьлу тхо, вовшах хьал хоьтту, хьал дуьйцу, тӀаккха Дала мукъалахь иштта цхьа хаза Ӏийр ду вай хӀинца. Исмаил, дош хьоьга ду, ахьа ала тӀетоха цхьа ши дош, вай вовшах детталар Ӏалашо йовзийта. Юрт вовшах а кхетта, хаза дика доккхуш сагӀа а ду. Деза яр баьхкинарш а бу, Дела реза хила царна, баркалла, хӀара Ӏамал лелош долчарна, тӀаккха иштта цхьа барт болуш, цхьа хӀума а долуш, вон а, дика а цхьаьна дӀа а кхоьхьуш, хаза бертахь юрт ю. Дала иман, собар лойла кхин тӀехь болчарна, Амин. Да, дийр ду-кх вай. Дика ду, Исмаил. Вай вешин сагӀа доккхучохь, иштта и Ӏалашо йолуш вовшах детталуш ду вай йиш-вешлахь. ТӀаккха Саламбек ю вай вешин цӀе. ХӀинца вай рузбан де а дара, тахана вай хьалха коьртах даьккхира, оцу рузбанехь бу хӀинца дукхахберш вай вежарий. ТӀаккха хӀинца оцу рузбанера иштта хӀинца ваха тӀебогӀуш бу-кх вайн юьрта, вай цӀена тӀебогӀуш. ТӀаккха уьш схьабаьхкича цара вай Ӏамал дӀахӀоттор ю, зӀам а хӀоттор ду, зуькар, мовлид, сагӀа а дерриг. Дала мукъ лахь. ТӀаккха вай царна даггара хӀун боху? Баркалла боху. Баркалла боху вай царна. Уьш дукха баха бойла боху. Уьш ца хилча йиш яц, таро а яц, вон дика дерзош, хьаьвда-бевдда лелаш бу. Дала иман, собар лойла. Амин. Дала могушалла лойла царна. Дала иман чӀагӀдойла церан. Дика ду делахь. Вай дистхуьлуш Ӏийр ду вай. Дика ду, Дела реза хуьлда. ХӀинца вай ма-дийццара хьалха тӀехьа хӀара йоккхачу юьртахь, эвлистехь лаха ду хӀара, тӀаккха кхузахь гӀеш геннара маьждигара дуьйна Макъамца хьаван гена ду, тӀаккха хӀинца кхузахь вовшахкхеташ, вай уьттахь дуй хьуна баккхийнаш. ТӀаккха иштта хӀара болх дӀаболор бу. Сайд-Ӏали, марша догӀийла шу. Дала къобалдойла вай сагӀа. Хаза гӀуллакх ду хӀара. Дела реза хилла кхарна. Амин, амин, амин. Дала шуна могушалла лойла. Дала шу латтадойла. Ваха, ахь хӀун эр ду? ХӀун боху хьан дегӀо? Амин, амин. Нормально. Ага. ДӀаболош бу хӀара. وسلم. Аллах массарна син-син кхачо Дала къобал сагӀа дойла. ХӀара сагӀа бахьана хӀоьттина, хӀара вайн тӀехӀоьттина долу хьал, тӀом дӀаболуш хилар, вайн массо а мел догӀу дика иштта сагӀа хьалабеш. И тӀом дӀаболийла вай, везан Дела, ша дерг дика тӀаккха дара. Дала могушалла дела. Дала шуна леладойла могуш. Дела реза хуьлда. Массарна, массарна. مرحبا، مرحبا يا مرحبا، يا ذا الحسين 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 مرحبا. مسكين يرجو فضلك الجم وخير فيك يا بشير يا نذير، وأبشر وأجرني يا مجير من سعير، يا غياثي يا ملاذي في مهمة الأمم. سعيد عبد قد تمنى وانجلى عنه العداء، فيك يا بدر تجلى فارق الوصف الحسين. محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وجاء في الخبر المروي عنه كذا سمع ذكر من سلم يذكر، فإنه ثبته المولى وخير الدهور، وهو النبي الذي سلم وسلم. محمد أحمد المنسوب مديحه إليه فهو بآدم يفتخر. الفاتح الخاتم الهادي إلى الهدى والدين لا يندثر. الخجل العاقب المحمد. Диканиг. Хьан дуьхьал баьхкина эхартан охӀла ма баьхкина, хьан тӀехула барт хо а ца дахара, эхартан Дела хьоьга доьху, я АллахӀ. Амин. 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 سورة الفاتحة. Ай, машаАллахӀ, машаАллахӀ. ХӀара вай Саламбек беш ю. ХӀара мел хаза ю аьлча, беркате ю аьлча, хӀара стоьмаш дукха хӀума далар лур дац, ша кемсаш санна, кемсийн буьртигаш санна кхиъна хьекъина. МашаАллахӀ, суна дайна хӀума дац и. Ӏабдулвахьаб, ассаламу Ӏалайкум, меле каде хилла. ГӀуллакх далой, гӀуллакх дӀадоьдий? АллахӀ реза хуьлда. Диканца Дала бекхам бойла. Тхо цхьадерш девлла, цхьадерш довлаза ду, мовлид доьшуш ду, зуькар чекхдаьккхина. Хьан болх кхачийна моьтту хӀинца. ТӀаккха Дала мукъалахь цхьа чомехь, нохчийн чорпа яур ю-кх вай оцу къахьегчарна. АллахӀ Дала цуьнан сий кхачийла. Дала декъал войла, Саламбек. ХӀара стом хазбеллера суна. Мел кӀезиг и. МашаАллахӀ. Мажлуш ду, гуьйре ю тӀесерш. Дера ю. Стом охьабуш, лаьттахь бу дукхахберг. ТӀаккха иштта хьал ду Даймахкахь. Кхачам болуш хилира. Хьайли. Хьоьга дош дели, баккхийчара а хьоьга ло боху. ТӀаккха алал вайн цхьа, довзийтал вай, вовшахдетталаш. Амин. Вай белшаш секхачош, вай массеран дайшна-наношна тӀе, вай юьртана тӀе, массарна тӀе Дала сагӀа дойла. Амин. Хьайли. Вай дегнаш реза долуш хаза дӀадирзина. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. ХӀокху къахьегначарна хӀун эр ду вай? Къахьегначарна АллахӀ Дела реза хуьлда. Кхин хӀума дац. Дела реза хуьлда. Дика ду, Дала сагӀа дойла, сагӀа. Машен лелаш ю ян? Мотор кхиниг йиллина я важа? Дика машен хилан иномарка. Дика, дика. Цара юьйцу цхьа пикапаш юй, йоккха прицеп тӀехьа а тосий, духосна яц. Докъу кхуьуш интернет чохь гина. Дегнаш дукха лечи, Дала къобал дойла кхуза. Дела, шун гӀуллакх везан Дела воккхун Дела, шу дацахьара вай йиш яцара. Шахьил Дима. Заур вара иштта, Петматов мовлид баттахьара сагӀа даьхна. Дада, нана, массо а вай. Юкъе лаьцна, иштта. Алло. Алла реза хуьлда шу. Ва Минкаил, хӀинца северехь вацара? Салам, стому северехь вара, тахана кхузахь вара. Валлахь, Дала дика дина. Дала дика дина стаг ву-кх. Селхана тобар яздина, ша северехь цхьа новкъа воьдуш ву бохуш, тахана цӀахь ву. Делан къинхетам бу-кх. Минкаил, хӀун эр ду? ХӀун боху вай дегнаш, хӀун боху? А? Хьо даймахкахь цӀахь волуш дика ду, вай сагӀехь ду, хӀун эр ду, хӀун боху вай дегнаш? Дала къобал дойла сагӀа. Дала беллачу Дала гечдойла. Амин. Рицкъ хилла, хьо рицкъано хьавалийна. ХӀа. Дика ду, шайн дистхила. Шайн дистхила, ваьккхина хьанорх. ДӀа а хӀоттийна ший. Хьасан гуш чӀогӀа багӀайтина шен боху. Маьждигехь. ГӀуллакхаш дан вогӀур хьуна. Хьожу. Хуш. Уьш хаза чай молуш бу-кх, Дала гӀоза бале. Хаза токха чай болуш бу уьш ма. Аллаху акбар. Дала къобалдойла. Салам-Бек, Хьасан, дика нах бу. Амин, амин. Дела реза хуьлда. Амин. Дела реза хуьлда. Амин. Амин, амин. Дела реза хуьлда. Амин. Дала къобалдойла. Дока, Дала къобалдойла. Хьале, Дала къобалдойла. Цхьанна. СагӀа ду вахьдин. Хьовсалахь диъри.